brauð á mótnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Viðbrögð eftir svona tap, þetta hlýtur að vera. Það var alltaf til verri leið til að tapa. Jó, já, það sjálfsög til verri leið, en þetta er frábær skemmtun og hérna við komum marg sinnist tilbaka, þannig að þetta er svona þessi hluti sem við höfum kannski verið að móta okkur svolítið mikið á og þessi er svona stórt og mikið þó sérta á, menn gefast allir upp, þannig að menn sýndu flotta karakter í dag og við vorum svo sannlega nálægt í að hérna tryggja okkur sigurinn í framlíkingu undir lokin með einhvern dauðafæri til þess og hérna og svo var vítakeppnin bara síðan smíðið fyrir áhorfendur þannig að spenna allan tíman og þetta var bara frábær leikur held ég og hérna jú, þetta var súr en jafnframt er ég ánægður með strákana mína Má verður að spyrja því þegar maður sér markmann að taka vítaspyrnu og fyrirliðan ekki Dagskipin frá þjálfara eða eru það leikmenn sjálfur og þeir eru að augnabliks ekó sem að ákveða hverju tekur spynnina? Nei, ég byrja auðvitað sjálfsögðu ábyrja á þess að víta þeir sem taka víti og ekkert vandamál en ég rækkuð mjög örugu vítaskipta og búin að býða lengi að fá taka víti og það bara þjálfara sem hefur vondi við hann en hann stóð sér frábælega í þessu mjög ólíkt honum að klikka en svona er þetta, hver sem er að geta klikkað þannig að þetta er svona er þetta bara Takk að